Amma ba'du, pertama mari geutanyoe memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, ateueh Allah nyang ka neupiléh geutanyoe menjadi ureuëng beuet, ureuëng nyang memahami agama Allah. Allah neuneubri kebaikan keu geutanyoe nyang meulimpah ketika Allah neukheundak geutanyoe untuk memahami agama. Jadi, rahmat Allah nyang neubri keu geutanyoe nyang cukup rayeuk, di antara nyang rayeuk, ya, Allah neupiléh geutanyoe menjadi ureuëng-ureuëng nyang akan peutimang agama Allah. Jadi beuneupeurcayai, tadoakan lé Allah, bak Allah, beuneupeurcayai geutanyoe oleh Allah menjadi ureuëng nyang geuseurahkan mandat untuk menjaga agama Allah, menjaga risalah Rasulullah. Ya, oleh karena demikian, nyoe geutanyoe ka tatamong lam pintoe, lam jalan. Ka tajak bak jalan nyan, tameudoa bak Allah beutrok bak tujuan. Ya, beumalem teuh. Ya, beumalem, beukaya, beusaleh, ya, beutakwa, beujeuet keu asoe syeuruga. Ya, beuneupeurampôn dosa lé Allah dua ibu bapak geutanyoe, ngon sabab geutanyoe tameurunoe agama. Ya, beumudah udeb, beumudah rezeki, beuneubi lé Allah keumuliaan keupada dua ibu bapak geutanyoe, baik nyang ka neuwoe bak Allah atau nyang mantong udeb beusama geutanyoe. Nyang lôn tuan muliakan keupada ureuëng syik geutanyoe mandum, yaitu Abiya nyang tieb watée, tieb saát neupike untuk keumaslahatan geutanyoe. Nyang deuk beutroe, nyang hana bajée beuna bajée, nyang hana iéleumé beuna iéleumé. Nyan hana pat éh, geupike beuna pat éh. Hana pat tabeuet, neupike beuna pat tabeuet, beuna balée-balée. Ya, semoga Allah beuneubi sehat keu Abiya. Ya, beuneubi panyang umu, beumudah rezeki, dan beuneubi lé Allah mulia udeb dunia akhirat. Dan juga kepada keluarga sekalian. Jadi malam nyoe geutanyoe sambil taduek-duek nyan taibda kitab. Lôn kon ureuëng malem. Ya, memang karena lôn peumulia keu Abiya, nyoe jak lôn langkah. Ya, kon karena lôn leubeh, kon karena lôn malem. Ya, cuma karena lôn muliakan, lôn takzim mantong. Ya, maka karena demikian, maafkan atas semua silap dan salah nyang na bak lôn tuan, atas semua kekurangan, keterbatasan, kemampuan nyang na bak lôn tuan nyoe, mohon untuk disempurnakan, ya, dan diperbaiki di mana silap dan salah. Ateueh teulat trok, lôn lakée meu'ah. Ya, karena memang uroe nyoe na kegiatan dari beungoh. Dari beungoh bunoe lheueh seumeubeuet hidayah lheueh suboh. Ya, kemudian na acara FKUB, Forum Komunikasi Antar Umat Beragama di Meureudu, di Kemenag, di Kementerian Agama Pidie Jaya. Selesai di 12.30, lôn tuan woe, ya, woe u dayah, na jamé nyang geupreh di na ureuëng barô. Ya, kemudian teubiet inan lôn jak acara, na tausiah tunong beudeh. Ya, woe ideh ka poh 5 ideh, woe. Ya, nah nyan trok rumoh seumayang, teungeut siat. Ya, ukuran teungeut geupugoe-pugoe hana jaga. 7.30, ka trok 7.30. Ya, lah mantong watèe maghrib, beudôh seumayang maghrib. Nyan lôn jak u pasai, lôn jak u keudè Bulèe Glé, na pengajian di masjid. Nyan langsung ju tamong lam pengajian 8.30. Ya, poh 9 lewat 10, lôn lakèe idin, biasa barakon. Nyan, poh 10 kureueng 15, kureueng 10 baru selesai beuet. Jadi, na meudoa, nyan lôn pulang ureueng idéh, beurangkat jih keunoe, trok keunoe ka 9.30 lewat 40, lewat, apa kan, 15 minit, 9.30 lewat 15 minit. Nyan keuh, nyan, semua kekurangan nyan mohon untuk diberikan maaf. Jadi, kemudian geutanyoe tamulai phon kitab Ghayah wat Taqrib. Nyoe kitab nyoe beureukat that. Nyan, beureukat that. Pertama, musannif nyang karang kitab nyoe Abu Suja, nyan pih beureukat that. Trok bak umu. Ya, lheueh beureukat panyang lam umu. Ya, 120 thon umu. Ya, kubu nyan, di, apa kan? Ya, di Mesir. Toe-toe ngon kubu Imam Syafi'i. Luar biasa. Beliau pernah jeuet keupada kadi, pernah jeuet keu ureueng pimpin umat di sampéng malém. Nyan, oh, nyan beureukat kitab gobnyan nyoe, kitab nyoe dibeuet lé mandum ureueng beuet. Ya, kitab nyoe geubeuet lé mandum ureueng nyang beuet. Dayah Rayeuk beuet kitab nyoe. Dayah Seudang beuet kitab nyoe. Di gampông balai-balai pengajian beuet cit kitab nyoe, kitab Matan Taqrib. Padahai kitab dasar le hana meucéh Matan Taqrib. Safinatun Najah pih na, ya, dan le kitab-kitab laén. Tapi orang memilih ini adalah karena keberkatan ilmunya. Jadi le manfaat ileumèe nyan keu ureueng laén, deungon ramé ureueng nyang beuet, ramé ureueng seumeubeuet kitab beliau. Maka geutanyoe untuk menghadirkan keberkahan daripada beliau, beumeusambong geutanyoe deungon droeneuh nyan, mari sekali kita membaca surah Al-Fatihah, kita kasat, kita harap bak Allah beuneubri pahala ateueh bacaan geutanyoe dan tahadiah pahala nyoe kepada droeneuh nyan, dan kepada gurèe-gurèe bagi droeneuh nyan mandum, murid-murid bagi droeneuh nyan mandum, aneuk dan keluarga bagi droeneuh nyan mandum, beuneupeutrok pahala lé Allah dan kepada kerabat-kerabat dan pembantu dan penolong-penolongnya ketika zaman beliau masih hidup. Ya. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ila kaffatil anbiya'i wal mursalin, wa ila arwahi sadatina Abi Bakar wa Umar wa Utsmana wa Ali, wa ila sairis sahabati wal qarabati wat tabi'ina wa tabi'it tabi'ina wa tabi'ihim bil ihsani ila yaumiddin, wa ila arwahi arba'ati a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fid din, wa ila arwahi ulama'il amilin wa auliya'i wasyuhada'i wassalihin, wa ila arwahi kulli masyaikhina wa muallimina, wa man 'allamunal Qur'ana wa anta a'rafu bihim wa bi asma'ihim wa bi asma'i abaihim wa ummahatihim, wa ila arwahi abaina wa ummahatina, wa khususan ila ruhi abdika ad-dha'ifi ar-raji ila rahmatika. Ya. Qadhi Abi Suja Ahmad bin Husain ibni Ahmad Al-Asfihani, wa usulihi wa furu'ihi wa ikhwanihi wa akhawatihi wa qarabatihi ajma'in. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Ya, yang sebagai bara'ah istihlal, berarti oleh musannif mendatangkan sesuatu yang memberitahu kepada maksud beliau. Ya, tiba yufaqqihhu fiddin nyoe, berarti isi daripada kitab nyoe, materi jih adalah menyangkut dengan ilmu fiqah. Ilmu yang menyangkut dengan ibadah kepada Allah, tentang sah ibadah, teuh nyang jeuet keu bateue ngat bèk tapeubuet, geupeuturi nyang jeuet keu bateue, geupeuturi nyang jeuet keu sah, nyang geupeurunoe bak halal dan haram, ya, dan lain-lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala alihi wa alihi tahirina wa sahabatihi ajma'in. Qala Qadhi Abu Suja' Ahmad ibnu Husain, ya, ibni Ahmad Al-Asfihani rahimahullahu ta'ala. Sa'alani ba'dul asdiqai hafidhahumullahu ta'ala an a'mala mukhtasaran fil fiqhi ala mazhabil Imami Syafi'i rahmatullahi ta'ala alaih wa ridwanuhu fi ghayatil ikhtisari wa nihayatil ijazi, ya, liyaqruba 'alal muta'allimi darsuhu wa yashula 'alal mubtadi'i hifdhuhu wa an uqsira fihi minat taqsimati wa hasril khisali. Fa ajabtuhu ila dzalika taliban litsawabi, raghiban ila Allahi ta'ala fit taufiqi lis-sawabi, innahu ala ma yasha'u qadirun wa bi ibadihi latifun khabir. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Allah yang Maha Rahman, Allah yang Maha Rahim. Ya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bermula segala puji itu mustahak bagi Allah, atau milik Allah, atau terkhusus bagi Allah. Ya, segala pujoe. Pujoe kadim kepada kadim, pujoe Allah kepada Allah. Pujoe kadim keu makhluk, lagée pujoe Allah keu Nabi Muhammad, "Innaka la'ala khuluqin azim." Adapun pujoe makhluk keu Allah atau pujoe makhluk keu sesama makhluk, ya, pujoe mandum-mandum nyan adalah milik Allah, adapun mustahak bagi Allah, ataupun terkhusus keu Allah hana keu soe laén. Ya, nyan peue lam ikhtisas, istihqaq, lil milki, segala macam lah. Ya. Pakon teuma mandum pujoe nyan milék Allah? Pujoe geutanyoe, mana pujoe meunoe tasanjung gob, tapeugah gét keu ureuëng gét, tapeugah gét keu ureuëng nyang gét, tapeugah gét keu ureuëng nyang gét. Ya, mi tapeugah gét keu ureuëng hana gét, ya, nyan kon pujoe, ya, nyan ngajée, ya. Ya, keu pancuri takheun cukup gét akai droeneuh. Ya. Ya, nyan mi pancuri bangai teunang ni. Karena segala kebaikan-kebaikan yang Allah beri ke makhluk, nyata Allah. Ya, takheun lé nyoe masa tasanjung gob carông that droe. Ya, nyan pujoe nyan keu Allah. Pakon? Karena nyang bi carông jih Allah. Ya, lagak that droe. Nyan pujoe nyan keu Allah. Ya, pakon? Karena nyang bi lagak nyan Allah. Ya, di ketika tasanjung, nyan muwoe kepada yang memberi kebaikan kepada gobnyan. Ya. Allah Rabbil Alamin. Po sekalian alam. Nah, meunyoe inoe, boh alam meuakai, boh kon alam meuakai lé. Leubeh-leubeh alam nyang beurakal. Ya, alam nyang beurakal, yaitu malaikat, makhluk, jin. Karena makna alam adalah ma siwa Allah. Nyang kon Allah nyan alam mandum-mandum. Ya, nyang kon Allah mandum alam. Ma siwa Allah, itu alam. Ya, jadi langét alam, bumoe alam, ureuëng alam, malaikat alam. Ya, Nabi Muhammad alam cit, awak kon Allah. Nyang kon Allah alam mandum. Nyan mandum-mandum alam nyoe keu Allah nyang geumeutuhan. Keu Allah nyan Po, Rabb. Ya, jadi Allah adalah Po bagi sekalian alam. Ya, jadi meunyoe Allah sebagai Po, alam nyoe sebagai milék neuh. Ya, milék neuh. Ya, milék Allah. Kemudian, wa sallallahu, beuneubi rahmat lé Allah. Nyoe kon sekedar berita. Beuna mengandung doa. Kon sekedar taberitakan telah Allah beri rahmat kepada Nabi. Tapi peue cit tadoakan beuneubi rahmat lé Allah. Ya, peue insya geukheun nyan, ha? Ya. Jadi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, beuneubi rahmat oleh Allah di ateueh penghulu kita. Ya, soe droeneuh nyan, itulah Muhammad. Muhammad, ya, Nabi droeneuh nyan. Soe Muhammad nyan? Nabi. Muhammadinin Nabi. Jadi Muhammadinin, na nun cém droeneuh. Na nun cém. Ya, nun cém nyan adalah nyan keu geulantoe tanwin bak Muhammadin. Nyan keu Muhammadi dah kan? Muhammadi. Ya, ya harus pakai ban ala sayyidina Muhammadin. Jadi dai tanwin, dai dua baréh diyueb din. Asai droe pakai ban, dai dipoh nun diyueb baréh din. Geulantoe nun jih geupeugah tanwin. Ketika inoe geulantoe tanwin nyan hana lé tanwin, geukeumbalikan nun bak thot. Ya, pakon? Karena na lé al maté nyan an-nabi. Jadi, ya, jadi geukheun Muhammadin, Muhammadin an-nabi. Tapat dua sakin, ka keuh tapeubaréh miyueb. Muhammadinin nabi. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Jadi, na meunan cit, asai ahadun. Jadi, óh tapeuleupah, óh tasambong, ya, ahadunil. Ahadunillah. Ya. Muhammadin, ya, Nabi Muhammad nyan lah, Muhammad itulah Nabi, wa ala alihi, wa alihi tahirin. Dan juga beuneuh oleh Allah dia selalu di ateueh keluarga Nabi yang sucilah mereka itu. Yang pu ala litamakun, ditamkin, tetap sabe-sabe nikmat Tuhan, rahmat Allah keu pangulée geutanyoe. Ya, boh ureuëng mantong teuingat meuseulaweuet, boh hana teuingat dih, beusabe Allah geulimpahkan rahmat keu Nabi. Dan juga kepada keluarga Nabi, ya, soe keluarga Nabi, yaitu kerabat-kerabat Nabi daripada Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Nyan para habaib-habaib dum nyan, nyang trok-trok keunoe tapi hana trok, nyan adalah para habaib, ya, nyan merupakan itamong lam keluarga Nabi. Walau hana meurumpok ngon Nabi kan. Ya, beda ngon sahabat. Meunyoe sahabat, ya, nyan ureuëng-ureuëng meuteuntée nyang meuiman keu Nabi, watée Nabi mantong udeb, na meurumpok ngon Nabi, walaupun teungoh meurumpok Nabi teungeut. Ya, nyan ka jeuet, nyang bék meurumpok lam lumpoe mantong. Ya, di meunyoe geulumpoe Nabi, nyan kon sahabat. At-tahirina, yang sucilah mereka itu, suci berhatinya, suci nibak dosa. Nyan pulang suci nibak najih, kawan. Jadi nibak dosa pun suci mereka itu. Wa sahabatihi, dan rahmat Allah selalu juga di atas segala sahabat-sahabat Nabi, sahabatihi ajma'in, sekalian mereka itu. Nyan untuk memperoleh berkat kitab ka lengkap. Ka geumula ngon bismillah, ka geumulai deungon alhamdulillah. Kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi basmalah fahuwa abtar. Ka geumulai ngon bismillah. Nah, hadis lam, kullu amrin dzibalin la yubda'u bi hamdalah fahuwa abtar, au aqta, au ajzam. Ya, putuh berkat, ataupun na riwayat, ya, aqta, putuh berkat, na riwayat ajzam, budok, na riwayat lom, nyan pokok nyan, ya, na lhée macam na. Nyan adalah mandum ka hana lé. Ya, jadi mandum nyang maksud apa aqta, ajzam, ya, nyan mandum-mandum maksud jih adalah dit berkat, qalilul barakah. Jadi dengan na geumulai ngon bismillah, geumulai ngon alhamdulillah, nyan ka sempurna untuk syarat memperoleh keberkatan kitab nyoe. Ya, alhamdulillah. Jangan tabuet lagi nyan jih. Ya, gurée teuh seumeubeuet ngon berkat, nyan peuphon ngon bismillah, peuphon alhamdulillah. Ya, ban. Untuk watée, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ya, kemudian tabaca doa-doa baca-baca sapeue, Allahumma ftah alaina futuhal arifin, masa. Qalal musannifu wa muallifu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima fid dunya wal akhirah. Nyan ka tawasul ngon berkat nyang geubri lé Allah. Ya, bermanfaat kepada geutanyoe nyoe kan. Ya, jadi nyan mangat berkat seumeubeuet juga óh taseumeubeuet, taawali ngon bismillah, taawali juga ngon alhamdulillah. Ya, ban geutanyoe beuet meunan cit, tika neubuka kitab nyan ka duek jeuet malée kheun bismillah. Ya, bék deungoe mantong tagurée kheun. Tanyoe tabeuet kheun cit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya, pula meunoe na beuet, na seulaweuet, na riah segala macam kah? Ya, tapi beuna lom pujoe, beuna lom nyang baca bismillah. Geutanyoe beuet tabaca, ureuëng seumeubeuet geubaca. Nyang mudah-mudahan, nyang sabab nyoe beuet seumeubeuet urusan paling penting bak agama. Nyan, di tabuka katanya. Ka. Qala Qadhi Abu Suja. Nyan soe nyang peugah qala? Ya, qalal Qadhi Abu Suja. Telah berkata oleh Qadhi Abu Suja. Nyoe kitab, nyoe kitab Qadhi Abu Suja. Nyang peugah qala Qadhi Abu Suja soe? Ya. Peue droe geuh, soe droe geuh, adapun gob nyang peugah. Ya, nyoe geukheun adalah ad-dibajah. Dibajah nyoe semacam pengantar. Ya, lagée kata pengantar. Jadi, nyang peugah nyoe ureuëng laén. Untuk geusanjung gurée geuh nyan, ya, supaya geutanyoe nyoe nyang tabeuet kitab geuh nyan nyoe beutertarik itu, oh, ka geupeuturi ureuëng malem that segala macam ini itu kan. Ya, jadi nyoe adalah nyan nyang ureuëng tuléh, ureuëng peugah kata pengantar. Meunyoe bak buku-buku keunan di likôt dan BO tu. Biasa bak buku-buku di likôt na geutuléh riwayat buku. Peue soe buku, soe karang buku nyoe. Ya, profesor peue bak Mesir, pat geujak sikula ngon peue bak Mont Blanc. Ya, nyang geutuléh inan tu. Ha? Nyan adalah ad-dibajah ataupun pengantar. Telah berkata oleh kadi. Kadi kan. Abu Suja. Ya, nyan kunyah geuh. Ya, Abu Suja. Ya, Suja meunyoe bahasa Aceh beuhe. Mungkin nyoe. Ya, nyoe kunyah geuh nyan keu Abu Suja. Ahmad nyang nan droe geuh. Bin Husain. Ya, ayah neuh. Bin Ahmad, nek neuh. Ya, kan, gobnyan Muhammad, nek, gobnyan Ahmad, nek pih Ahmad. Ya. Ya, geutanyoe han tatem lagèe nyan. Ya, bèk tapeugah geutanyoe saban ngon nan nek teuh, ngon nan yah teuh. Meunan saban gampông saban han jeuet. Nah, ureueng nyang lakèe nan, Teungku, neubi nan miet saboh. Ya, tapeugah teuh, oh, neuboh ju inan Muhammad, Muammar Gaddafi. Oh, bèk nyan, ku that jai ka lam gampông lôn. Inan binéh rumoh lôn pih Muammar Gaddafi nan ni. Meuseu tapeugah. Ya, ureueng awai saboh rumoh geuh saban nan. Dan aneuk-aneuk, nek-nek, yah-yah geuh saban. Ya. Al-Asfihani, nyan nan teumpat, gobnyan ureueng nyang geubangsakan keu saboh teumpat, yaitu di Asfihan, rahimahullahu taala. Nyan geumeudoa lom lé peuwada, lé pembuat dibajah nyoe ataupun pengantar nyoe, geumeudoa keu Abu Suja, rahimahullahu taala, beugeurahmati akan Syekh Qadhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Putra nyang qala bunoe, nyang peugah telah berkata lé Qadhi, putra geupeugah, ya, geuhikayah treuk, ya, keu mahkiyah kaul. Sa'alani ba'dul asdiqai, ya, nyoe nyang haba Qadhi, nyang peugah haba Qadhi nyoe lé ureueng nyang pembuat pengantar nyoe. Sa'alani ba'dul asdiqai, telah meminta akan aku oleh sebahagian taulan-taulan. Oleh sebahagian taulan-taulan. Ya. Ini hana geuidhafah kepada ya mutakallim. Kon taulan-taulan lôn. Jadi, nyan menunjukkan kepada umum, boh ngon gobnyan, boh kon asdiqa gobnyan. Pokok jih kana ureueng lakèe bak lôn lé sebahagian taulan-taulan, ya, sabab mandum taulan geuh nyan saboh akidah. Hafizahumullah, beuneupeulara akan mereka taulan oleh Allah Taala. Akan apa yang dia minta bak lôn lé sebahagian taulan lôn, peue geulakèe bak lôn, an a'mala mukhtasaran fil fiqhi, akan bahwa aku perbuat akan satu kitab ringkas pada ilmu fiqah. Di mukhtasar saboh kitab nyang ringkas bak ilmu fiqah. Ala mazhabil Imam Syafi'i rahmatullah alaih. Ateueh mazhab Imam Syafi'i, bèk mazhab Malik, bèk mazhab Hanafi, bèk mazhab Hambali. Lôn neupeugèt saboh kitab cèp, nyang ringkas, tapi mupu mafhum makna mandum, ya, berdasarkan mazhab Imam Syafi'i. Ya, rahmatullahi alaihi wa ridwanuhu, yang bermula rahmat Allah selalu di atas Imam Syafi'i dan ridhanya Allah juga atas Imam Syafi'i, fi ghayatil ikhtisar, pada sehabis-habis ringkas, ikhtisar. Ya, bèk panyang. Ya, wa nihayatil ijaz, dan juga nihayah ijaz, mudah. Ya, lafaz jih dit, nyan, mudah dipahami lom makna-makna jih. Pakon teuma geulakèe beuringkah bèk panyang that, beumudah tapahami, beumangat bak takheun, liyaqruba 'alal muta'allimi darsuh, supaya bahwa mudah dekat atau mufhum ateueh para penuntut oleh belajarnya. Ya, meunyoe panyang-panyang that geutanyoe phon-phon nyoe lom, ka ita beuneuh. Wa yashula 'alal mubtadi'i hifdhuhu, dan supaya bahwa mudah lom di ateueh para mubtadi, ureuëng phon-phon oleh menghafadznya. Soe mubtadi nyan trok bak Tuhfah mubtadi cit geukheun. Tan Takrib pih geutanyoe mubtadi, ureuëng beuet Fathul Muin pih mubtadi, nyang beuet phon, ureuëng beuet Tuhfah pih mubtadi. Ya, jadi mubtadi nyoe adalah nyan may yaqra'u walam yafham maknahu. Orang yang bisa baca tapi tidak mengerti paham maknanya. Maka trok bak Tuhfah nyan mubtadi cit mantong. Pakon? Ya, karena jeuet geubaca dalam nanti jeuet geumuphom. Ya, maka bak phon mubtadi, kon meucih ureuëng beuet mantong Takrib mantong mubtadi. Dan kitab panyang-panyang mantong cit keu mubtadi. Mubtadi nisbah kepada kitab nyan. Walau kitab laén nyan kon lé mubtadi. Ya, meunan. Wa an uksira fihi, dan akan bahwa lom aku perbanyak dalam mukhtasar ini daripada taksimat, segala pembahagian-pembahagian, ada pasal-pasalnya, ada bab-babnya, banyak pasal-pasal. Ya, dan juga wa hasrul khisal, dan geuhasar, geubatasi segala perkara-perkara. Jadi, bék geupeugah mandum peukara inoe panyang that. Nyoe nyang geujak. Man lheueh na geubah saka teuh geujak, na deungoe. Ya, ladôm ureuëng teuga meulakée kan geubah saka-saka manok-manok putéh kan. Nyoe hana payah. Ya, wahai Syekh, wahai Kadhi Husein, wahai Kadhi Abu Suja, neupeugét keu kamoe saboh kitab beucéb, beuringkah, beumukhtasar. Bék panyang that. Nyan, bak meunyangkot ngon ileumé fiqah, ateueh mazhab Imam Syafi'i. Mangat mudah kamoe-kamoe nyoe bak beuet, bak kamoe-kamoe nyoe mangat meurunoe, mudah bak kamoe pahami. Dan neupeule pembahagian-pembahagian, bék saboh masalah mantong, beule pembahagian inan. Ya, dan masalah-masalah tu bék luwah that, tapi beuterhasar. Khisal jih beuterhasar peukara-peukara. Nyan keuh geulakée, peue teuma geurespon lé Abu Suja? Fa ajabtuhu ila dzalika. Lalu aku perkenankan akan permintaan sebahagian saudaraku kepada demikian membuat mukhtasar. Geukheun, insya Allah. Nyoe ka meunan neulakée, insya Allah. Bah lôn tuan peugét, insya Allah. Ka geumeujanji, fa ajabtuhu. Nyan, walau golom geumeulai tuléh, tapi ka geukheun lé, ka geupeurkeunankan. Nyan. Taliban li sawabi, hal keuadaan lôn, lôn peurkeunankan peurmintaan nyan, kon lôn peureulée bri péng, kon peureulée keu seudeukah. Peue cit, taliban li sawabi, hal keuadaan ulôn, itu yang menuntut bagi balasan Allah, bagi pahala. Ya, nyoe lôn peureulée. Nyan, hana lôn peureulée beu sanjong, hana lôn peureulée beu dipujoe lé gob. Ya, bukan peureulée beu, ya, untuk na karya lôn sigoe diperbanyak, dicetak, péng akan diwoe keu lôn bacut-bacut. Nyang sigoe lôn tuléh lôn dilarang memperbanyak tanpa izin pengarang. Kok ya, kok manfaatkan lé gob tu. Ya, ban. Nyoe hana peureulée, ipeue banyak, bah beu ipeue le keudeh. Asai bék jireuleuh mantong. Ya, meunyoe reuleuh nyan, nyan bahaya tu. Hai ka dituka-tuka mantong, ka diubah-ubah. Ya. Raghiban ilallahi ta'ala. Lagi pula hal keuadaan itu yang gemar kepada Allah Subhanahu wa taala, fit taufiqi lisawabi, pada memberi taufik bagi benar. Beugeubri taufik. Beuna ék keukuatan, keumampuan untuk beubeutôi. Nyan taufik jih. Adapun taufik nyan bermakna bukan waffaqa, beumuafakat bagi benar. Bék ka hék geutuléh bak ileumé Allah kon lagée nyan. Nyan ka reugoe. Jadi lagée geutuangkan peumikiran ileumé lam ulée lagée nyan lam kitab nyoe, beunyoe meunan bak Allah Subhanahu wa taala, beumuafakat. Innahu ala ma yasya qadir wa bi ibadihi latifun khabir. Nyan keuh sikilah. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab. Ya, bat. Jadi teungku-teungku mandum, ya, bék bosan-bosan. Ya, uroe nyoe ilôn telepon luwak buet jameun kan. Trok lôn keudeh, ka abéh kutubah kitab nyoe, ka ulang keudua goe. Jadi ka tamat tiga, dudoe gisa bacut. Nyang keu lôn bagi sahabat sot nyan, tapi ka tamat khutubah. Ka bak Kitabut Taharah bak Al-Miyahu. Jadi, watée geukheun lé gurée, watée geubaca, "Al-miyahul lati yajuzu fiha tathiru sab'u khisalin." Ya, bak pasai phon, bermula ini saboh pasai. Lôn tunyok ilôn bermula binéh, binéh nyoe itu ka trok bak binéh jih. Hana lupa, bermula ini itu satu pasal. Lôn eu gak, nangku ira mantong bak asal lôn tunyok goh. Ya. Ka geuwoe bak Allah teungku bak lôn tunyok nyan. Geuseuôt lagée nyan. Tan kabeuet lagée kabeuet. Ya, ban. Jadi, ya, meunan droe keu, eh? Ilôn phon droe. Keunong geureundak lom. Ya, toh hana soe geureundak-geureundak inoe, gét-gét that lom. Eh? Ya, jadi dang-dang jeuet teuh lagée nyan ilée. Jadi bermula ini itu satu pasal. Nyan mantong masa dalam tu bak ujong jih lah nyoe. Ya, ban. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Ya. Ya, ka saboh ilée. Ya, pulang ngamun tertib je mutan, bajuri. Nyan, jadi nyoe Hasyiah Al-Bijuri. Na nyang baca Al-Baijuri. Na tulisan Al-Bajuri. Na alif. Na alif dikeue ba. Na Al-Bajuri, na Al-Baijuri lagée nyoe, kon ngon alif tapi ngon ya. Nyan tanda, ya, tentang logat baca nyan nyoe na geubaca ngon alif, Bajuri na ngon ya. Nyan saban je hana peue-peue. Ya, lagée Kuta Krueng. Ladôm kon Kuta Krueng baca, Kuta Kreueng. Ya, Krueng ya baca. Ya. Nyang salah baca. Ya. Nyan. Nyoe phon kitab kon beuet dan kon seumeubeuet. Ya, jadi sakana bismillah meunan ka jeuet. Na payah panyang-panyang tadi. Ya. Nyang beuet cuma balée nyan tu. Nyan, ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa likaffatil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihim wa ila arwahi ulama'il amilin wa auliya'i wa syuhada'i wa salihin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa kulli masyaikhina ajma'in wa khususan ila ruhi abdika ad-dhaifi ar-raji ila rahmatika. Syekh Al-Bajuri. Abdullah bin Qasim. Abdullah bin Qasim. Wa ila ruhi abdika Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Wa usulihim wa furu'ihim ajma'in lahum al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana ighfir lana. Amin. Ya. Nyoe kitab nyoe, nyoe lhèe droe nyang tuléh. Nyang bunoe meutanakib sidroe na, lé Abu Suja. Nyoe lhèe na. Nyan. Di dalam garéh nyoe, nyoe hasyiah. Nyan sidroe, yaitu Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Peue kitab tabeuet ka Bajuri, nyan dalam geubeuet berarti. Ya, ban. Nyan. Óh lheueh nyan di luwa, nyoe dua droe. Matan, Matan Takrib, Abu Suja po, kemudian Matan Takrib geusyarah lé Abdullah bin Abi Qasim. Ya, Abi Qasim, ya, Abdullah Muhammad bin Abi Qasim. Nyan syarah. Syarah gobnyan geukomentar lé Syekh Ibrahim Bajuri. Jadi, hana geukomentar teuntang aba matan, aba Abu Suja. Geukomentar lagèe nyan aba syarah, aba syareh, yaitu aba Teungku Muhammad bin Qasim. Ya, ka. Jih sigoe beuet, lhèe pue beuet ju. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala, qala Syaikhu Al-Imamu Al-Alimu Al-Allamatu Syamsuddin Abu Abdillahi Muhammad ibnu Qasim Asy-Syafi'i, taghammadahullahu birahmatihi wa ridwanihi. Amin. Alhamdulillahi tabarrukan bi Fatihatil Kitabi, liannaha ibtida'u kulli amrin dzibalin, wa khatimatu kulli du'ain mujabin, wa akhiru da'wal mu'minina fil jannati darit thawabi. Nah, kajak unai lé. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Maha Rahman, Allah yang Maha Rahim. Jadi, Rahman nyoe kon sifeut. Nyan. Ya. Ya. Allah nyang geumeusifeut ngon Rahman. Rahim. Ya, Allah, dengan nama Allah. Ya. Allah yang Maha Rahman, Allah yang Maha Rahim. Jadi, lôn peugah meunoe, Rahman na sifeut. Na zat nyang berwasaf Rahman, na sifeut. Ar-Rahman, allamahul bayan. Nyan Ar-Rahman nyan adalah Allah bersifeut ngon Allah nyang zat nyan. Ya, meunan. Jadi, nyoe geusifeut. Sifeut. Allah yang berwasaf dengan Rahman, Allah yang berwasaf dengan Rahim. Nyoe Rahman nyoe sifeut Allah. Kon zat, tapi sifat. Tapi pat laén na nyang zat. Nyan, nyoe takalon bak komentar bacut, komentar Teungku Syekh Ibrahim Bajuri, "Hazihil basmalatu basmalatu syarih." Bismillah nyoe adalah bismillah Teungku Syareh. Bermula ini basmalah, itu basmalah Teungku Syareh. Nyoe basmalah nyang geutuléh lé Teungku Syareh. Sama dengan ata Abu Muhammad, Abu Abdullah Muhammad bin Qasim. Nyang kheun bismillah nyoe. Ya. Ka. Wa sata'ti basmalatul matan. Dan selagi datang basmalah matan. Keudeh ukeue untuk bismillah lam kurung. Ya, nyan bismillah matan ata Abu Suja. Ya, nyoe ata Teungku Syareh. Sama dengan putra, menurut komentar Teungku Bajuri, Ibrahim Bajuri, oleh orang yang membuat dibajah ataupun pengantar, hana bismillah nyan, bismillah nyan. Nah, dia beuna sidroe treuk. Nyang rhung tuléh-tuléh haba Teungku Abu Muhammad bin Qasim bunoe, beuna sidroe treuk, beuna saboh treuk bismillah. Sabab nyoe lhèe lagèe. Ya, nyoe teuh geupeugah haba jih, pengantar jih nyoe. Nyan, adak meudeh meunan. Wa iho aju. Wa kana yanbaghi li wadi'i dibajah, dan adalah yang sepatutnya bagi pembuat dibajah, pembuat pengantar, ay ya'tiya bi basmalatin salisatin, bahwa oleh bahwa mendatangkan ia dengan bismillah yang ketiga. Bismillah syareh, bismillah matan, beuna bismillah saboh teuk, sigohlom trok bismillah matan, yaitu bismillah yang wadhi' dibajah, yang pembuat komentar nyoe ataupun pengantar. Nyan. Pakon? Li'annaha amrun dzu balin cit. Karena sesungguhnya dibajah ini, itu juga masuk dalam kategori amrun, urusan yang dzu balin, yang mempunyai penting bak agama. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim, fahuwa abtaru, au ajzamu, au aqta'u." Bermula tiap urusan yang mempunyai penting pada agama, tiada dimulakan pada urusan itu dengan bismillahirrahmanirrahim, maka bermula urusannya itu abtar. Abtar nyan meunyoe basa lagak pura leumoh. Leumoh. Ya, hana berdaya, leumoh. Nyan. Hana hasil, mali, kon mali pih. Abtar hana sambung. Ya, hana penerus, ya. Adapun leumoh. Adapun keumeunan ajzam, budok, aqta, putôh. Ya, jadi nyoe au ajzam, au aqta. Peue Nabi kheun au-au nyan? Ya, nyoe au nyoe kon au Nabi, kon nyoe au nyoe kon lam hadis. Ya, peue cit? Au nyoe dua macam. Meunyoe kon geuneuk peugah lé peurawi le noe riwayat, au li anwa, atau li syak, ragu peurawi, aléh ajzam Nabi kheun, aléh aqta, aléh abtar. Peugah tu au, au, au. Atau keumeunan, riwayat na, kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Na riwayat, kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa ajzam. Na riwayat, kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Le riwayat, nok anwa, nok anwa riwayat. Maka geuseubut mandum ban lhèe boh nyoe. Geuseubut ujong mantong, nyoe awai hana payah seubut saban-saban mandum. Ya, saban. Jadi nyang beda bak ujong. Jadi, ya, meunan, ya, silapeh. Jadi, dibajah nyoe geupeugah nyoe peunteng. Pi pakon hana geukheun bismillah. Ya. Geupeugah lé Teungku Ibrahim Juri. Lakin, akan tetapi, lakinna wadi'ad dibajah iktafa bi basmalati syarih. Akan tetapi lé pembuat dibajah ini ataupun pengantar ini, itu ka geupadai ia dengan bismillah Teungku Syareh. Hana lé kutuléh ilôn hai kaseb ngon bismillah Teungku Syareh. Kaseb ngon jih, keupeue teuma lôn tuléh ilôn lom. Nyan, maka hana geutuléh lé. Karena demikian, walidzalika qaddamaha alaiha. Geuda karena demikian, geupadakan ngon bismillah syareh, qaddamaha alaiha, geudahului lé Teungku peuwadhi' dibajah, akannya basmalah di ateueh dibajah geuh nyan. Nyan lheueh kheun bismillah baru geupeugah dibajah geuh nyan. Nyan, keupeue meunan? Lita'udu li hoka. Lita'uda barakatuha 'alaiha, supaya bahwa kembalilah berkat bismillah di ateueh dibajah geuh nyan. Jadi karena ka geuawali ngon bismillah jih, bismillah Teungku Syareh, keuneuk buet komentar-komentar geuh nyan nyoe, pengantar geuh nyan juga membawa berkat dengan sebab bismillah geupeugét lé Teungku Syareh. Nyan ban. Jadi nyoe bahagian daripada olah. Geuolah beutrok beureukat kan kiban cara. Ada hana kheun bismillah. Ya, geuolah. Nyan ban. Seb saboh bismillah, seb sigoe kheun tapi beuna beureukat keu nyan. Nyang geupawai bismillah, dua kheun dah nyan. Jadi ka itamong lam yubda'u bi basmalah. Ka geukira geupeuphon ngon bismillah, tanda nyan. Nyan ban. Jadi meutameulah, taolah bagot jeuet lam bèk tameulah dah. Ya, buka. Wa'lam, ketahui oleh kamu, annal basmalah tusannu ala kulli amrin dzibalin. Ketahuilah nyan teupeurintah ngon ileumèe, i'lam, keu ileumèe oleh kamu. Nyan menandakan bahwa ma ba'dahu, ya, aham. Atra lheueh amar ileumèe, ngon ileumèe nyan peunteng that. Jadi i'lam, ketahui oleh kamu, nyan tanda jih putra. Atra dikeue i'lam nyoe pun peunteng. Ya, putra nyang peunteng that nyan. Nyan payah tateupeue nyang putra peunteng that. Jadi membuat orang penasaran. Ya, sehingga orang ingin tahu terus apa itu yang penting. Annal basmalah tusannu ala kulli amrin dzibalin. Sesungguhnya basmalah itu disunatkan akannya basmalah di atas semua pekerjaan yang punya kepentingan pada agama. Ya. Maksudnya, ya, bihaitsu yuhtammu bihi. Di setiap urusan yang kira-kira jih geuanggap penting bak agama, bak syarak. Nyoe adalah penting tamula ngon bismillah. Ya, karena na hadis nyang ka lalu bunoe likot, kullu amrin dzibalin. Ya, tapi meunoe atra nyang geumula ngon bismillah, nyang geuyue mulai ngon bismillah. Nyan nyang pertama, bèk zikir semata. Bèk zikir semata. Nyan semata-mata zikir, zikir tok-tok. Nyan bèk peue-peue, hana geuyue peue ngon bismillah. Nyan teuneuk meuratéb. La ilaha illallah. Pun na sunat apa pun. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Hana payah. Atau bahkan droe bismillah pih zikir cit. Membawa kira bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Jadi phon bismillah, phon bismillah, kedua bismillah. Nyang geupeuphon, ya. Jadi kon meunan, pakon karena zikir semata tidak disunatkan bismillah. Maka, oh sunat azan hana sunat phon bismillah. Zikir semata. Bahkan taneuk seumayang. Nyan, taneuk kheun usalli fardal maghribi, maksud nyan bèk takheun bismillahirrahmanirrahim, usalli fardal maghribi. Jadi bèk tapeuphon. Ya, kecuali bismillah bak Fatihah han, nyan nyang ka wajéb. Tapi bismillah taneuk peuphon takbir, nyan hana sunat ngon bismillah. Ya, yang kedua, baru sunat peuphon ngon bismillah, hana geuyue peuphon ngon peue laén bak buet peunteng nyan. Ya, jadi buet nyan peunteng. Hana geuyue peuphon ngon peue laén, nyan baru peuphon ngon bismillah. Tapi meunyoe geuyue peuphon ngon peue laén, nyan bèk ngon bismillah. Contoh, sembahyang. Ngon peue geuyue peuphon? Ngon takbir. Nyan bèk peuphon ngon bismillah. Ya, meunan. Pula masa pertemuan, timeureumpok, ngon peue geuyue peuphon? Ngon assalamualaikum. Nyan bèk peuphon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ya, nyan ka geuyue peuphon ngon assalamualaikum, nyan bèk tapeuphon ngon bismillah. Ah, nyan pula urusan nyan urusan hana reughèe bak agama. Hana reughèe. Ya, bèk trok meunoe. Picit mun pih bismillah. Picit ceumot pih bismillah. Ya, ka. Wa tahrumu 'alal muharrami li dzatih. Hareuem bismillah tabaca ateueh buet hareuem. Hareuem li dzatih, nyan hareuem keu bismillah. Karena buet, buet hareuem, tapi hareuem li dzatih, zat buet nyan hareuem. Nyan hareuem taphôn ngon bismillah. Contoh, nyang sidroe ureueng geucue-cue, geucok beureukat ngon bismillah. Nyan hareuem kheun bismillah inan. Ya, bahkan meunyoe geukasat keu beureukat, murtad geuh. Ya, sidroe ureueng geumeuzina, geubeureukat ngon bismillah. Ya, ban. Nyan murtad. Pakon geuletakkan bismillah. Ya, bak buet hareuem nyoe istihza. Mengejek, murtad, naudzubillah min dzalik. Ya, ban. Jadi bak buet hareuem, hareuem li dzatih, hareuem kheun bismillah. Contohnya teuh syurbil khamar, jieb arak. Nyan bèk peuphôn ngon bismillah, hareuem, sabab hareuem jieb arak. Wa tukrahu 'alal makruhi li dzatih. Dan dimakruhkan akan bismillah ateueh buet makruh li dzatih. Ya, buet nyang zat buet nyan makruh. Tuju, sasaran amar, sasaran larangan memang keu buet nyan, nyan sasaran jih. Ya, meunyoe amrun li dzatih, pokoknya makruh li dzatih, nyan amrun dakhil, keu amrun kharij. Ya, memang geularang buet nyan geularang, lagèe arak, cit arak geularang. Kon efek samping. Ya, arak geularang. Maka mabuk tak mabuk tetap dilarang. Meunyoe efek samping karena mabuk. Nyan. Berarti kan hana mabuk, hana geularang sang. Nyoe ka meunan, memang zat buet nyan nyang geularang. Meuseu teuh contoh makruh. Nyoe pura-pura tapeugah. Meuseu piep rukok. Ya, meuseu tapeugah piep rukok makruh, sama dengan makruh taphôn rukok ngon bismillah. Ya, tapi le peundapat mubah dah. Ya. Ya, hai bak ureueng pakèk mubah. Buka. Toh contoh makruh li dzatih. Nyang geuboh contoh keu saboh ka jeuet asai kana. Nadhri li farji zaujatihi. Geutilik, geupeurhatikan bagi faraj isterinya. Nyan makruh, ha. Nyan faraj gob hareuem. Nah, bah. Ya. Nyan ka. Bi khilafil muharrami li aridin. Dengan sebalik atra hareuem nyang karena aridi geupeuhareuem. Nyan hana hareuem dah bismillah. Contoh, wudu kal wudu'i bima'in maghsubin. Seperti berwuduk dengan air yang dirampaskan. Taberwuduk ngon air yang dirampaskan. Nyang geutham putra inan, nyang geutham, ya, adalah merampas dan mentalafkan atra gob. Kanya, hak ie gob teurampas keu payah pulang ie nyan, 'oh tamuduk keu ka gadôh, di ka tapeutalaf atra gob. Nyan muduk ngon ie rampasan hareuem. Pakon hareuem? Karena atra gob dan bisa talaf atra gob. Tacok manfaat atra gob lagèe keu ija cu taseumayang meuseu. Nyan tacok manfaat gob hana idin. Nyan hareuem. Nyan, tapi hareuem kon wuduk nyang hareuem. Peue cit, aridinya nyang geularang. Karena wuduk geularang. Maka karena itu, sunat kheun ie bismillah 'oh tamuduk ngon ie cue. Mantong sunat. Ya, nyan jeuet cok beureukat nyan. Sa beureukat uduk ka beureukat cue-cue. Ya. Ya, empat. Wal makruhi li aridin, dan seperti makruh, dan dengan sebaliknya makruh yang karena bagi aridi, ka makruh li zati, nyan mantong sunat keu bismillah. Keu contoh, ka aklil basal. Pajoh bawang. Nyan efek nyang geularang. Bèe babah. Jadi, kon zat bawang nyang geularang, kon sasaran larangan pajoh bawang, sasaran larangan adalah bau keji mulut. Ya, meunan. Jadi, meunyoe meunan pajoh bawang mantong sunat keu bismillah. Perlu direvisi bak meurukon. Ureueng meurukon. Ya, bismillah meukruh tapajoh bawang. Bak ureueng meurukon. Ya, nyan hana meukruh nyan. Ya. Ya, bang. Nyan fatusannu alaihima. Maka disunatkan akan bismillah itu di ateueh kedua-duanya, ateueh keduanya, tamudhu ngon ie rampasan, haram li aridi dan makruh li aridi. Ka saboh, padub boh ka? Dua boh hukum. Wa tajibu fi shalah, dan wajib baca bismillah lam seumayang. Wajib. Liannaha ayatun minal Fatihah, karena bismillah itu satu ayat pada Fatihah. Ya, lam seumayang, kon taneuk seumayang. Indana bak geutanyoe Imam Syafi'i, walaupun bak mazhab laén nyoe kon saboh ayat pada Fatihah. Ya, yang jelas pula Fatihah tujoh boh ayat, nyoe hana peugah kon. Ya, ureuëng peugah bismillah keu ayat Fatihah, teutap geubilang Fatihah tujoh boh ayat. Geutanyoe bismillah tujoh boh ayat. Ureuëng laén bismillah tujoh boh ayat. Kiban? Geutanyoe bismillah saboh ayat Fatihah. Ureuëng laén bismillah kon saboh ayat Fatihah. Mazhab laén meusti peugah. Ya, ban. Tapi adak pi peugah kon teutap Fatihah tujoh boh ayat. Ya, geutanyoe tabilang bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Keudeh bak ujong tapiôh nyang saboh ayat. Tujoh cit. Nyan. Nyang peugah kon bismillah saboh ayat, tujoh ayat cit Fatihah. Kiban cara geubilang? Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyan ayat nyan. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, saboh ayat, tujoh cit. Nyan bak ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, nyan bak 'alaihim nyan, nyan ayat. Ya, jadi tujoh ayat cit kan. Maka bak geutanyoe inan sunat bèk piôh. Langsong ju keudeh. Ya. Bèk tapiôh. Meunyoe bit tapiôh keunan hantom nafah teuh, óh tacok keuli bèk tawasal likot. Tamong ju keudeh ka maghdubi. Pakon karena inan na khilaf pada bileung ayat. Ya, ban. Buka. Ya, makruh kana, hareuem kana, wajib kana. Ya. Fata'tariha ahkamul arba'ah, maka ka dipinjam akannya basmalah oleh hukum nyang peuet. Ka peuet boh hukum keu bismillah. Nyang keulhèe na hukum mubah. Wa baqiyatul ibahah, keukailah ibahah. Ya, di ibahah nyang gohlom na. Wa qila, kheun ki, innaha tubahu fil mubahat. Kheun ki, sesungguhnya basmalah dibolehkan akan kheun basmalah pada buet-buet mubah. Mubah teuh allati la syarafa fiha. Mubah nyang hana mulia bak buet mubah nyan. Nyang lagèe toh contoh teuma mubah hana mulia, naqlul mata, beuet mata benda min makanin ila akhar. Tacok batèe bak teumpat nyoe, tapinah batèe laén. Nyan takheun bismillah, jeuet, neukheun pih jeuet, hana pih jeuet. Nyan hana sunat keu inan. Adapun bak buet mubah nyang mulia, nyan sunat kheun. Pajoh bu, nyan keu mubah. Mulia lom, tapi berarti sunat baca bismillah. Buka hai. Nyan ka panyang ju keunan teuh. Qala syaikhu, berkata nyoe Wadhi' Dibajah. Telah berkata oleh Syekh. Soe Syekh nyan? Nyan. Syekh nyoe tiga jamak kiban. Wa masyaikhina, wa masyayikhina. Nyang beutôi teuh. Pu masyaikhina, pu masyayikhina. Nyan rupanya le that jamak syaikhu. Nyan, syaikhu. Ya, dalam na, kalon keudroe tu. Ya. Ya, bak qaulu asy-syaikhu. Ya, jadi ruh masyayikhi. Ya, mi masyayikhi. Ya, hana meurumpok lom. Ya, nyang kana ilée masyayikhina. Masyayi. Meunyoe balik hamzah keu ya, masyayi, nyang dalam meureumpok inoe. Bil ya, la bil hamzah. Ngon ya, kon ngon hamzah. Nyan. Nah, jadi syaikhu telah berkata li syaikhu. Soe syaikhu? Syekh ureuëng ka teuleupah umu 40 thon. Nyang kamoe-kamoe ka syekh. Droe gohlom. Nyan. Nyang keudua, soe lom syekh? Ureuëng raséh bak iéleumé. Meunyoe droe ka malém, dak mantong manyak pih jeuet takheun syekh. Ya, ban. Oh nyan na lom syekh peue? Matba' linnas, ikutan manusia. Syekh cit. Nyang keujeuet ateueh dasar makna nyan keuh na syekh, syekh seurati. Syekh seurati. Pakon syekh seurati? Asai ka geupéh pruet nyan, ka ipéh pruet gob. Puk geupéh pruet, nyan ipéh pruet gob ju, diikot lé gob. Ya, syekh seurati, syekh dikir, syekh jalaé. Ya, nyan syekh cit. Ya, buka. Ya hana tipu sagai. Syekh basa Aceh, syekh syok, nyang keu. Al-Imam, ureuëng diikuti lé gob, Al-Alim, malém syekh nyan, Al-Alamah, brat malém nyan, nyang ta lé mubalaghah. Nyan Syamsuddin, lakab geuh nyan, mata uroe agama, Abu Abdillah, kunyah geuh nyan, Muhammad, nan droe nyang geuboh lé ureuëng syik, bin Qasim, nan ureuëng syik nyan, Asy-Syafi'i, mazhab geuh nyan mazhab Syafi'i, taghammadahullah birahmatih, semoga beugeukeuleumbong akan teungku, akan syekh lé Allah dengan rahmatnya dan dengan ridhanya. Jadi, taghammada, beugeuseuleumbong. Karena makna ghamada nyoe, taghammada mujarad jih kon ghamada. Ghamada nyoe makna jih sarong. Lagée sarong peudeueng, sarong leuncong, sarong peudeueng. Ya, jadi geuharapkan pura Allah beuneuseuleumbongi teungku syekh ngon rahmat Allah lagée tabalot peudeueng ngon sarong. Beumeunoe beumeubalot rahmat dan ridha Allah keu syekh nyoe nyang ban geumeudoa lé peuwadha dibajah, ureuëng peugét dibajah nyoe tu komen, ya, pengantar nyoe. Amin. Peue nyang geukheun lé syekh? Nyang nyoe alhamdulillah, alhamdulillah, Teungku Syareh. Alhamdulillahi tabarukan bi fathil kitabi. Ya, sampai trok keudeh bak ujong keudeh. Ya, ban. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab. Ya, ban. Ya, nyan mantong alhamdulillah Teungku Syareh. Pakon geukheun nyan, nyan cit, geumuphom ngon bismillah, geumuphom alhamdulillah, nyan tabarukan bi fathil kitab, geucok beureukat bak Fatihatul Kitab. Ya, ka jeuet onan, wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab. Ya, I'anatut Talibin. إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ولكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم وإلى أرواح علماء العاملين وأوليائهم والشهداء والصالحين وإلى أرواح آبائنا وإلى أرواح شيخنا وشيخ مشايخنا هذا المصنف وشارحه تعرفوا بما بأسمائهم أجمعين لهم الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. آمين. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 3 phon. Ya, nyan saban lagée bak bunoe cit, bak fiqah bunoe, matan Takrib, bak Bajuri. Nyang geuawali dengan "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin", ya, sebagai dilalah jih kepada nyoe ilmu fiqah. Ya, ayyazkural mutakallimu fi taliati kalami bima yusyiru ila maqsudihi. Ya, ka. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, halaman 5. Ini lagi rijang tamat, insya-Allah. Ya. Alhamdulillahil Fattah. Ya, lop, lop. Al-Jawadi, Fattahil Jawadi, Al-Mu'ini, ya, halaman 6. Al-Jawadi Al-Mu'ini ala tafaqquhi fid dini man ikhtarahu minal ibadi. Wa asyhadu alla ilaha illallah syahadatan tudkhiluna daral khuludi, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul maqamil mahmudi, sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa ashabihil amjadi, salatan wa salaman afuzu bihima yaumal mi'ad. Ya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Penyayang. Alhamdulillahil Fattah. Bermula segala pujian itu milik bagi Allah. Allah yang Al-Fattah, termasuk nama Allah Asmaul Husna Al-Fattah. Allah yang membukakan bagi segala pintu rahmat dan nikmatnya. Ya. Yaitu meunyoe inoe geusyarah bacut, Al-Fattah ala kaunil basmalatil al-muftatahu biha kullul kutubi al-munazzalati lam takun bihadzal lafdil Arabi. Ya, jadi Allah yang Al-Fattah, yang membuka oleh Allah. Atas keadaan basmalah itu dibukakan dengannya basmalah semua kitab-kitab yang munazzalah. Quran geubuka ngon basmalah, alhamdulillahirabbil alamin, ya, kan ya? Ya, bismillah, alhamdulillah, baru alif lam mim. Rupanya Taurat munazzalah, Injil munazzalah, Zabur munazzalah, mandum na geubuka ngon bismillah. Jadi bismillah itu tertulis bagi semua kitab-kitab munazzalah. Dibukakan semua. Ya, bukan saja Al-Quran. Ya. Tapi lam takun bihadzal lafzil Arabi, yang tiada ia basmalah dia dengan ini lafaz Arab. Nyoe lafaz Arab nyoe bismillahirrahmanirrahim jih. Menurut peue bahasa. Ya, ban, ha? Kita geubeutôi kitab Injil kalau Nasrani. Dengan nama Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, tapi kan ngon bahasa Arab, bahasa ureuëng nyan. Namun tetap na geubuka. Al-Fattah. Ya. Ahlian Al-Jawad. Nyoe termasuk bak Fattah nyoe termasuk Bara'ah cit nyoe, Fathul Muin. Al-Jawad, Allah yang jawad, jud. Peue jawad? Banyak memberi. Banyak memberi. Makna jawad, banyak memberi. Makna droe jawad, murah. Jud, murah hati. Ya, ban. Kita kheun bijudika wa karamika, dengan kemurahanmu, ya Allah. Ya, tapi keumaksud inoe pura banyak memberi. Sama dengan geusebut, ya, lazim geuradah malzum. Lazim bak jawad, leubeh keu gob. Ka meunan? Geumaksud pura makna luzum, bukan makna lazim. Ya, ban. Jadi, watée kheun murah hati, nyan teubayang ju geuh hana lhok keuduek. Ya, mieng bak ureuëng. Murah that hati geuh, berarti hana lhok keuduek, hana kriet. Ya. Ka. Al-Mu'in, Allah yang membantu, ala tafaqquhi fid dini, di atas memahami pada agama. Akan soe Allah neubantu memahami agama? Man ikhtarahu minal ibadi, akan orang-orang yang telah memilih ianya Allah akannya timan, nyata man bahagian daripada hamba-hamba Allah. Kon mandum Allah geupiléh, minal ibad. Ya, ban. Nyoe termasuk geutanyoe bahagian daripada minal ibad. Ya Allah ka geupiléh untuk tapahami agama. Geubantu oleh Allah, mu'in, Allah geutulông. Ék taphai, ék takalon, ék taingat makna, bahasa kon bahasa droe teuh. Tapeugah haba Arab manjeuet, tapi 'oh takheun kitab ingat keu arti. Ya, nyan mu'in. Ya, ban. Itu yue peugah ngon bahasa Arab hana dong. Tapi yue baca kitab Arab, geutu'oh baca, geuteupeue boh arti. Ya. Wa asyhadu an la ilaha illallah, dan aku bersaksi akan sesungguhnya la ilaha, tiada Tuhan ma'bud bil haq, illallah, kecuali Allah. Ya, jadi asyhadu nyoe, meunyoe asyhadu bermakna saksi, harus takalon. Taeu saksi nikah gob, nyan beudeuh taeu dara barô, beudeuh taeu linto dara barô. Paléng hana deuh dara barô, hana peue, beudeuh wali ngon linto barô ka jeuet. Nyan saksi, saksi nikah. Taeu saksi nyan lampôh teungku pulan. Nyan beutakalon memang na geubloe jameun. Adapun geutông pusaka bak ayah geuh, nyan barô jeuet taeu saksi. Boka. Oh, taeu saksi Allah, la ma'bud bil haq illallah, pajan ka neu? Nyoe keunan neu bak video ureuëng saboh ata PKI jih. Ya, di kompling syahadah. Nah kan? Ha, gimana mungkin orang Islam bersyahadah menyaksikan Allah tidak pernah dilihat? Ya, nyan keunan ureuëng, nyan bangai jih. Ya, ban. Karena makna asyhadu nyoe adalah atayaqqanu. A'lamu wa atayaqqanu. Aku yakini, apa yang kuyakini? Alla ilaha illallah. Bahwa tiada Tuhan yang disembah sebenarnya kecuali Allah. Meunyoe asyhadu bermakna a'lamu wa atayaqqanu, enggak mesti dilihat. Orang buta pun bisa. Karena ini adalah berdasarkan dalil. Ha, ban, tanyakin Allah sidroe, hana Tuhan kecuali nyang na Allah. Berdasarkan dalil-dalil ngon tamakrifah. Kalau berdasarkan dalil, berdasarkan makrifah geutanyoe, enggak mesti kita lihat Allah untuk bisa bersaksi. Itu makna meyakini. Ya, ban. Ka. Syahadatan, akan sebagai syahadah, tudkhiluna daral khulud, yang dipeutamong lé syahadah nyan akan geutanyoe, akan nanggroe khulud. Peue nanggroe khulud? Nanggroe abadi, itu syurga. Nyan bak geuisnad tudkhilu kepada syahadah, yang dipeutamong ia syahadah akan geutanyoe, akan nanggroe khulud, nanggroe abadi. Nyan termasuk isnad ila ghairi ma huwa lah. Karena hakikat peutamong geutanyoe lam syurga Allah. Ya, kok nyang tapeugah syahadah tukang peutamong geutanyoe. Ya, nyoe isnad ila ghairi ma huwa lah, termasuk inan ka mumursal sangén. Ya, mumajak mursal. Pakon ka isnad ila ghairi ma huwa lah, bukan isnad kepada ma huwa lah. Nyang hak droe isnad pih keu pai. Ketika geuisnad kepada sebab, geuisnad kepada maf'ul, keu sebab, nyan isnad pih kepada bukan yang sepatutnya diisnad. Itu termasuk majaz. Nyang hak droe pakriban? Adkhalanallahu bisababi syahadatina. Nyang ka neupeutamong akan geutanyoe lé Allah dalam syurga dengan sebab syahadah kita. Jadi termasuk isnad kepada sebab. Kon syahadah tukang peutamong dalam syurga, tapi ngon sebab syahadah Allah geupeutamong. Ya. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan aku bersaksi sesungguhnya, ya, sesungguhnya pangulée geutanyoe. Soe pangulée geutanyoe? Muhammad. Ya, nah, itu yang kusaksikan, seorang hamba Allah dan seorang rasul Allah. Nyan nyang kuyakini, nyang kusaksikan, kuyakini bahwa Muhammad itu seorang hamba Allah. Berarti meunyoe ka hamba, nyan Allah po. Ya, po ngon hamba hanjeuet meusapat. Hanjeuet meusapat. Lôn po, lôn hamba, pane jeuet. Ya, hamba. Wa rasuluh, dan rasul Allah. Rasul Allah, utusan Allah. Nyan juga antara mudhaf mudhaf ilaih nyan, saidroe rasulullah ke Rasulullah. Ya, jadi mudhaf mudhaf ilaih nyan tabayun kulli, bainahuma ghayatul khilaf. Jadi hanjeuet meusapat bak Rasul Allah, bak Allah Rasul. Ya, jadi Rasul bukan Allah, Allah bukan Rasul. Maka tidak ada ittihad dan tidak ada hulul. Enggak boleh hulul dan ittihad. Ya, peue makna ittihad? Bersatu, menyatu dua hakikat pada satu bentuk alam. Nyoe lôn alam. Lôn, lôn, bak lôn Allah. Nyan meusaboh. Lôn hakikat makhluk, lôn hakikat Allah. Nyan keuh ittihad. Nyoe salah. Hanjeuet meunan. Pakon? Karena tabayun kulli. Hanjeuet meusapat. Kon lagèe pageue trieng, jih pageue, jih trieng. Nyan, tacok pageue trieng, tapeugah pageue. Peue pageue? Pageue trieng. Jih trieng, jih pageue, meusapat. Walaupun sigaga trieng kon pageue, pageue kon trieng, tapi watèe pageue trieng, meusapat bak jih, jih pageue, jih trieng. Jadi, Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, nyan meusigoe hana meusapat. Bak gobnyan Allah, bak gobnyan Rasul, hana meusapat. Allah laén, Rasul laén. Ya, jadi tidak boleh ittihad, hulul wal ittihad. Meunyoe ittihad, menyatu dua hakikat pada satu bentuk alam. Nyan, nyoe glah, nyoe pun laén nyang kon glah. Meusapat bak jih, nyan ittihad. Meunyoe hulul pula, Allah menjelmakan dirinya dalam satu bentuk alam. Oh takalon alam, sebenar jih kon Allah, nyan hulul, nyan juga tidak boleh. Ya, tidak boleh ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ban. Na teuingat jameun, nyan miet nyoe na teuingat jih. Tengok-tengok teuingat tu. Watèe nyan na saboh masa meugah-meugah hantu kojek keunan. Hantu kojek. Ya, ban. Habéh korban mie itam tu. Pakon? Karena ipeugah hantu kojek ureueng. Tapi dipeurupa droe jih keu saboh mie itam. Sehingga ureueng sameurumpok mie itam ka geupoh. Ikheun lé mie, "Keupeue neupoh lôn, lôn keu hantu kojek?" Ya, ban. Nyoe keuh adalah, nyoe hulul. Menjelmakan dirinya hantu kojek dalam satu bentuk mie itam. Oh takalon mie, sebenar jih kon mie. Orang yang berhantu kojek. Ya, ban. Itu namanya hulul. Jadi, dengan tapahami abduhu wa rasuluhu, Allah tidak ittihad dan tidak hulul. Ya, buka. Soe Rasul nyan? Sahibul maqamil mahmud. Po makam mahmud, makam yang dipujikan. Sallallahu alaihi wasallam. Makam mahmud, makam terpuji, makam Nabi singoh na hak geubri syafaat. Maka lam doa azan kan tadoa, "Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilata wa syarafata wa darajata aliyatar rafi'ah wab'ashu maqamam mahmudal ladzi wa'adtah." Berikan kepada Nabi kami makam mahmud yang telah Kau janjikan, ya Allah. Karena dengan Nabi geureumpok makam mahmud, Nabi na hak Nabi syafaat keu geutanyoe. Ya, nyang keuh makam mahmud. Ya. Sallallahu alaihi, sallallahu wa sallama alaih, beugeurahmati lé Allah dan beugeubeusyara lé Allah selalu di ateueh Nabi dan di ateueh keluarga Nabi dan sahabat Nabi yang mulia-mulia mereka itu amjad, salatan wa salaman, yang akan sebagai rahmat dan sejahtera. Afuzu bihima yaumal mi'ad, yang aku mengambil kemenangan dengan keduanya, rahmat dan sejahtera itu pada hari mi'ad, hari yang dijanjikan, yaitu hari akhirat. Ya, nyan keuh dengan tameuseulaweuet keu Nabi dan taucapkan salam keu Nabi sebanyak-banyaknya, akan mendapatkan kemenangan nanti pada hari akhirat. Kiban bak Bak Barzanji nyan. Al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Sesungguhnya syurga dan nikmat syurga sa'dun, disediakan, liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih, bagi orang yang selalu mengucapkan salawat, mengucapkan salam, mengucapkan doa keberkatan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka afuzu bihima yaumal mi'ad. Ngon dua macam nyan aku mendapatkan kemenangan di hari akhirat. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji'un. Ya, sang kabeh baterai betul. Bukan jok nom dah. Kiba habis. Bodoh bah tiangah mentang bak gurèe tu. Lom. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Nyan. إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ولكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم وعلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين والتابعين بالإحسان إلى يوم الدين. وإلى أرواح أربعة أئمة المجتهدين ومقلدين في الدين وإلى أرواح والشهداء والصالحين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وكل مشايخنا علمونا القرآن أجمعين وخصوصا إلى أرواح عبادك من الشر والشر المصنف وشر وأن تعرفوا بما بأسمائهم وبأسماء آبائهم وأمهاتهم أجمعين. لهم الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. آمين. Ya, nyoe hasyiah kitab nyoe, Qalyubi wa, ya, wa Amirah. Ya. Kitab nyoe saboh nyoe peuet droe ulama. Ulama rayeuk-rayeuk. Ya, nyang pertama di luwa garéh lam kurong nyan matan. Matan Minhaj karya Imam Nawawi. Ya, ringkasan daripada kitab Muharrar karya Imam Rafi'i. Kemudian matan nyan geusyarah. Ya, geusyarah matan lé Syekh Jalaluddin Mahalli. Ya, takheun kitab Mahalli nyang keu syarah nyan. Kemudian, ateueh aba Teungku Jalaluddin Al-Mahalli, Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, geukomentar lé dua droe ulama rayeuk. Nyang geukheun hasyiah. Ya, nyang di dalam nyan. Nyang di ateueh garéh Qalyubi, di miyueb garéh Amirah. Nyan geuhnyan komentar aba syareh. Hana komentar aba matan. Keu Aba Nawawi nyang geukomentar lagèe nyan. Aba Teungku Jalalul Mahalli. Nyang pat-pat nyang peureulèe geukomentar, hana mandum. Nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe bismillah Teungku Syareh. Bismillah Teungku Jalalul Mahalli. Nyoe hana dibajah, hana peugah pengantar. Langsung tamong lam acara aju. Nyan, dengan nama Allah, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Penyayang. Alhamdulillahi ala in'amih, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi. Haza ma da'at ilaihi hajatul mutafahimin li minhajil fiqhi min syarhin yuhillu alfazahu wa yubayyinu muradahu wa yutammimu mafadahu ala wajhin latifin khalin anil hasywi wa tatwili hawin lid dalili wa ta'lili, wallaha as'alu ayyamfa'a bihi wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Alhamdulillah, bermula segala pujian itu milik bagi Allah. Ala in'amih, ateueh buet Allah geubri nikmat keu geutanyoe. Ateueh buet in'am, Allah pemberi nikmat. Ya, ha? Neupujoe, ya, di ateueh in'am Allah. Jadi in'am itu bukan nikmat. Meunyoe nikmat hudus. Meugantoe-gantoe, meubalek-balek, meuubah-ubah. Uroe nyoe meunoe, singoh meudeh, nikmat Allah ka meunan. Ya, jadi nyan sepatutnya meunyoe geupujoe ateueh nikmat, nyan geupujoe Allah ngon PA. Ahmadullah. Ya, meunan geukheun. Tapi karena geupujoe di ateueh buet Allah, buet Allah kadim nyoe hana meuubah-ubah jih. Ya, maka neukheun alhamdulillahi. Segala pujian bagi Allah, ateueh Allah pemberi nikmat. Boh geubri nikmat keu ureuëng kheun alhamdulillah, atau keu gob nyang hana kheun nyoe. Ya, man. Teubuet Tuhan bri nikmat. Buka. Ya. Jam 12 kurang sedikit. Wassalatu wassalamu, dan bermula rahmat dan sejahtera itu selalu di atas penghulu kita. Ya, soe penghulu kita? Muhammad. Muhammad wa alihi wa ashabih, dan rahmat Allah dan sejahteranya selalu di atas keluarga Nabi dan segala sahabat-sahabatnya Nabi. Nyan juga lagée tapeugah meunan, nyoe khabariah pada lafai, tapi insyaiah pada makna. Kon khabariah makna khabar, berita. Lagée kheun surat khabar na. Peue na kabaca surat khabar uroe nyoe? Ya, nyan peue na kabaca surat berita. Ya, hai ka berita mandum bak koran na. Nyan surat khabar keu ureuëng jameun. Ya, karena inan peue berita, macam berita dum. Ya, trok bak canggok mupok na ipeugah inan. Ya, bak. Nyan keuh. Jadi nyoe kon taberitakan rahmat Allah ateueh Nabi. Nyan siat takanyoe. Dah hana peugah itu nyoe cit. Tapi peue cit insya. Itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Beujeuet keu doa. Ya, Muhammad. Ya, Muhammad. Penghulu kita Muhammad. Muhammad merupakan isim, pokoknya isim alam yang dari isim maf'ul, fi'il mudha'afah. Hammada fahuwa Muhammidun wa zaka Muhammadun. Ka meunan? Ya, ban. Jadi geuboh nan Muhammad nyan kan geuilham lé Allah. Ya, jadi lam kitab nyoe na geupeugah lam kitab bak Minhajul Abidin. Ha, kitab Minhajul Abidin. Nyan watée neupeugah tentang Nabi Muhammad. Ya. Rupanya Nabi Muhammad nyoe, barokon tadeungoe-deungoe kan nyoe phon nan, nyoe phon nan Muhammad. Gohlom pernah na nan sigohlom Nabi Muhammad. Tapi nan na meurumpok ilong meunoe. Nyan na peuneugah inan. Sigohlom Nabi Muhammad lahé, na tujoh droe ureuëng geuboh nan aneuëk keu Muhammad. Tujoh droe ureuëng. Nyan ban. Meunyoe inan geutuléh nan-nan, mai lôn ka tuwoe lôn. Nyang peuleueh keu droe lôn. Ya, kan? Tujoh droe ureuëng. Ureuëng-ureuëng Arab nyan. Boh nan Muhammad aneuëk. Keupeue geuboh nan Muhammad? Nyan watée Nabi ka toe-toe ngon masa lahé. Ya, jadi geuboh nan aneuëk keu Muhammad, harapan beujeuet Muhammad aneuëk nyan keu Nabi. Nyan dub nan geugalak geucita Muhammad nyan Nabi, sigohlom lahé, sigohlom jeuet keu Rasul. Ya, nyoe lôn keuboh nan aneuëk keu Muhammad, keupeue? Thot lôn lé kadang Muhammad aneuëk lôn jeuet keu Nabi teuka. Ya, jadi tujoh droe ureuëng geubri nan aneuk Muhammad. Ya. Ternyata meusidroe hana geutueng lé Allah keu Nabi. Soe nyang geutueng lé Allah keu Nabi? Muhammad nyang geuboh nan lé Abdul Muttalib. Nyan bak geupeugah, "Wallahu ya'lamu ayyadha'a risalatahu." Nyan bak tafsir nyan. Allah Maha Neutahu, Maha Neuteupeue bak soe nyang layak geupeuduek risalah. Jadi, walaupun ureuëng laén ka jiboh nan Muhammad, Allah neuteupeue hana paih nyan tapeuduek risalah keu bak Muhammad nyan, maka hana geupeuduek lé Allah. Ya, nyang neuteupeue lé Allah, nyang neuteupeue lé Allah nyang patôt neupeuduek risalah, itulah bak Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Ya, ka. Ya, meunan cit keuluwarga Nabi dan segala sahabat-sahabat Nabi. Haza. Ya. Nyoe teukeun haza, baru geutuléh ôn haza. Tapi lam ulée peuet boh jilid kana. Ya, nyang keunan geupeutunyok haza. Haza ka isim tunyok. Hai isyarah. Isyarah kan tunyok. Ya, jadi haza isim tunyok. Biasa haza nyoe geupaké tunyok bak ata nyang mupu. Haza kitab. Haza HP. Apa nan? Ya, nyan. Jadi paké haza, isyarah haza bak isim nyang mahsus nyan hakikat. Nyan hakikat nyan. Keunan maudhu asal. Tapi sekarang oleh Syekh Jalalul Mahalli neupaké haza neuisyarah kon keu kitab, keu peue cit, keu peue nyang ka meutumpôk peuet boh jilid lam ulée nyan. Tamat han jeuet, taeu han deuh, nyang keunan geupeutunyok haza. Jadi kepada ma'ani, isyarah kepada ma'ani. Nyan jeuet keu majaz. Itamong lam kategori kalimatun musta'malatun fi ghairi ma wudi'at lah. Satu kalimat yang digunakan bak kon maudhu asal. Maudhu asal itu haza isim isyarah kepada mahsus, inoe ka isyarah kepada ma'ani. Tapi li alaqatin, na hubungan dua, peue teuma hubungan inan sama-sama wujud. Haza kitab, tahkok na kitab, haza lam ulée geuh nyan, tahkok cit peue nyang kana lam ulée geuh peuet boh jilid. Ya, ban. Jadi, na keserupaan. Nyan musyabahah, ya. Ya, isyarah, ya, ban. Tasriyah, ya, asliyah, karena jeuet majaz bak isim jamid. Hai haza kan tasriyah. Haza yuhazi haizan. Hana meunan. Buka. Haza, bermula ini. Peue nyang kana nyang ka teusimpan dalam peuet boh jilid syarah nyang kana lam ulée geuh nyan. Itu ma da'at ilaihi hajatul mutafahimin. Barang yang didorong, da'at, yang didorong, diseru, didorong kepadanya ma oleh kebutuhan orang yang ingin memahami bagi minhaj fiqah. Ya, jadi nyoe ata nyoe syarah nyoe, peuet boh jilid nyoe adalah sesuatu yang cukup diperlukan. Bagi siapa? Orang yang ingin memahami bagi minhaj fiqah. Nyang menyebut tu nyoe dah titik RBT tu, kubu dah nyoe teuma. Ya, ban. Gaya lé, na peureulée tanyoe tengok. Ya, syarah nyoe. Ya, kubu na mahali, meuajik kutu RBT. Ya, nyan hana payah, ya. Ya, jadi yang diperlée nyoe adalah lé ureuëng nyang ingin geuneuk pahami kitab Minhaj. Minhaj fiqah, yaitu matan Minhaj. Meunyoe hana tanyoe meuri geuhon bak tapahami makna matan. Ya. Peue teuma nyang jeuet keu ma nyan, ma da'at bunoe nyata ma, ya, min bayan. Nyata ma daripada saboh syarah. Yuhillu alfazahu, yang diuraikan lé syarah itu akan lafaz-lafaznya minhaj fiqah. Jadi fungsi syarah pertama, yuhillu alfazah, menguraikan ianya syarah akan lafaz-lafaz minhaj fiqah. Ini fungsi pertama. Digeurai, geurai, geupleuh. Nyang teuka geucut lé musannif nyan ka geusimpul, BO. Tapi watée geupleuh cukup panyang. Nyan fungsi pertama syarah. Yang kedua, apa lagi fungsi syarah? Wa yubayyinu muradahu. Menerangkan ia syarah akan maksud Minhaj Fiqah. Ya, jadi ketika Imam Nawawi meunoe geutuléh, ya, geupeugah lé Teungku Jalal maksud Imam Nawawi, maksud matan Minhaj nyan. Ya, yubayyinu muradah. Kemudian apa lagi? Wa yutammimu mafadah, menyempurnakan faedah-faedahnya Minhaj Fiqah. Ada faedah, manfaat-manfaat faedah yang disebut di situ yang tidak begitu lengkap, dilengkapi dengan dalam syarah. Ya, ban. Maka inoe teuk na doa-doa nyang hana lengkap idéh geusempurnakan keunoe teuk. Ya. Ala wajhin latifin, di ateueh bentuk yang kecil. Rayeuk, hana rayeuk ku. Peuet boh jilid sagai. Mantap buet. 10 tu hantaman. Ya. Ala wajhin latifin, khalin, yang sunyi ia syarah daripada hasywi wa tatwil. Sunyi bak hasywi, sunyi bak tatwil. Jadi dalam syarah nyoe tidak didapatkan hasywi, tidak didapatkan tatwil. Ya, jadi apa itu hasywi? Hasywi adalah ziyadah mutamayyizah li ghairi faidah. Penambahan yang berbeda dengan matan, penambahan yang mutamayyizah. Ladôm na geutamah, hana beda. Dan penambahan yang mutamayyizah, tapi hana faedah. Ya, nyan hasywi. Jadi, penambahan-penambahan yang na faedah, nyan na. Nyan kon hasywi. Yang hasywi adalah tamah penambahan yang mutamayyizah. Ada beda ini dengan pat laén, nyoe beda. Nyoe tageutamah inoe. Lam matan hana tanyoe. Nyan lam kitab laén hana tanyoe. Tapi hana faedah geutamah tanyoe penambahan nyan. Nyoe hana geutuléh inoe. Nyan hasywi. Dan hana pula tatwil. Apa tatwil? Wa huwa az-ziyadatu ghairul muta'ayyinah. Penambahan yang tiada tertentu. Ha, hana meuteuntèe, hana meuri tamah, atau penambahan hana meuri, dia asal. Yan, al-muradu la li faidah. Ala asal murad, ada asal maksud, la li faidah, kon karena faedah padanya. Jadi, nyoe hana. Penambahan yang tiada dipandang ada faedah, tidak ada penambahan. Baik itu hasywi maupun tatwil. Ya, ban. Jadi, kalaupun ini syarah dipanjangkan lafaz, diuraikan lafaz, tapi tidak dipanjangkan dengan sesuatu yang hana faedah. Kalau kita tengok, le haba ngon salah. Ya, ban. Wa tatwil kali. Hawil lid dalili wa ta'lil, lagi yang meliputi ianya syarah bagi dalil dan bagi ta'lil. Dalil, dalil hukum. Nyan isbatu ma li isbatil hukmi, ya. Nyan. Ma yuzkaru li isbatil hukmi. Mana dalil, barang yang disebutkan akannya barang untuk menetapkan suatu hukum, min kitabin, berupa barang itu berupa kitab Quran, adapun sunnah Nabi, adapun ijma ulama, adapun qiyas jali maksudnya, adapun istishab asal. Limong boh. Ya, ban, pokoknya, sumber-sumber hukum, ya, nah, Quran, hadis, ijma, qiyas, istishab, nyoe adalah dalil. Jadi ketika lé Teungku Syarah nanti, lé Teungku Syareh Jalalul Mahalli, Syekh Jalalul Mahalli, ya, geupeugah, geusyarah haba matan, ya, nyoe juga geuiringi dengan dalil-dalil. Ha, na geubah hadis-hadis, ya, kah. Dan juga meliputi lom bagi ta'lil, ta'lil ilat. Ya, ban nyan untuk bi faedah hukum, geuseubut jih untuk bi faedah hukum. Ya, keupeue kuheuman ngon na ie. Ya, jadi nyoe kendali kuheuman ie. Tapi faedah kuheuman untuk na ie. Jadi tujuan kuheuman mangat na ie, keupeue kuheuman mangat na ie. Nyan ilat bagi hukum. Ya, ban. Nyoe meunoe cit. Ya, pakon nyoe meunoe hukum? Karena li'annahu, li'annaha, nyoe mandum na geutuléh enteuk. Nyoe na geubri dalil. Wallah as'alu ayyanfa'a bihi. Akan Allah, hana pat laén lôn meulakée ikhtisas geudahulukan maf'ul. Akan Allah lôn meulakée akan bahwa beugeubri manfaat lé Allah deungon syarah nyoe. Beuna manfaat, beuitem beuet, beuitem seumeubeuet lé ureuëng, beuitem meukat lé ureuëng kitab nyoe, beuitem peubanyak, Meunyoe ata i luwa nanggroe, beu item puwoe keunoe u Aceh. Nyan, bak nyang hana pabrik, beu item peugöt pabrik, icetak ata nyoe. Nyan mandum-mandum adalah bentuk manfaat. Wa huwa hasbi, dan bermula Allah itu yang padai aku. Peue muphom? Ilôn seb ngon Allah mantong, hana kupeureulèe keu peue laén. Nyan hasbi. Nyan ban. Wa huwa hasbi, dianya Allah itu hasbi, yang padakan aku. Wa ni'mal wakil, dan dianya Allah itu ni'mal wakil, sebagus-bagus tempat kita menyerahkan urusan. Ya, meunyoe wakil, ureueng tapulang urusan geutanyoe keu gobnyan. Meunyoe muwakil, ureueng pulang urusan. Maka lôn puwakilah peunikah aneuk bak teungku keu wakét. Nyan lôn wakil, ureueng seurahkan urusan. Keu wakét, wakil. Jadi, Allah adalah ni'mal wakil, sebagus-bagus zat yang kita serahkan urusan kita kepadanya. Rezeki pulang ke Allah, geuban gatu. Ya, udép nyoe segala macam pulang ke Allah, yaitu adalah ni'mal wakil. Nyan, meunyoe tapulang keu gob, ragu teupeue ya. Ya, tapi tapulang urusan nyoe keu Allah, nyoe hana peue nyang taragukan. Nyoe ni'mal wakil. Yan, qalal musannifu rahimallahu taala, telah berkatalah musannif rahimallahu taala, nyoe ka geutamong lam, geumulai syarah di Teungku Jalal Mahdi Abah Matan, bismillahirrahmanirrahim. Nyoe bismillah Teungku syarah. Bismillah Teungku musannif itu Abah Matan. Ai aftatihu, geutakhé muta'allaq dengan muta'alliq. Jadi muta'allaq ba keunan ukeue ka u likot. Ya, nyan pakon na pakon droe. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi marji' wal ma'ab. Nyan ban. Ka jeuet meunan ilèe. Ya. Jadi kana tapeuphon haba syarah, kana tapeuphon haba musannif, walaupun bismillah. Ya, ban. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Ya, nyan lagèe lôn tuan peugah bunoe, pat nyang kureueng neusempurnakan, pat nyang salah neupeurbaiki. Semoga bermanfaat kepada geutanyoe mandum. إن الله وملائكته يصلون